d-issawalen d Tilelli. Azul, azul a Tilelli, azul, azul. Azul a Tilelli, lɛeslama, ma aql-aɣ en direct, ah? Aql-aɣ, ça va, lḥemdullah, aql-aɣ en direct, ah? Voilà, mazal ur tekfi ara, ma yella tebɣiḍ ad d-tawiḍ kra, ad tawḍeḍ ɣur-m. Newwi-d ɣef uheggi-akini n la JSK dihina, di Tabarka, di Tunes, akken teẓriḍ terbeḥ 3 yiswiyen ɣer 1. D acu ayen wwiɣ-d nekkini, l'observation i walaɣ, walaɣ belli Buzidi yessexdem snat trebbuyaɛ, ur yessexdem ara tarbaɛt n JSK, yexdem snat trebbuyaɛ n la JSK. Yiwet turar aḥric amenzu, tayeḍ aḥric wis sin. Ma yebɣa ad ten-ijerreb akk, ad iẓer akk anwa i yestahel ad yelɛeb, anwa ur yestahel ara. Ilaq ad iẓer akk. Yebɣa ad ten-issiki akkit, yebɣa ad ten-issiki. Bac ad ixdem yiwet l'équipe i la saison. Imi normalement ad yexdem une première équipe, umbeɛd ad yesbeddil arma yessufeɣ-d une équipe. Normalement, ad yexdem iferq-it en deux, safi, ur ẓriɣ ara belli ara après. Ih, c'est un peu spécial. I leɛmer i teḍra akkagi i d-icebba Rebbi. Axaṭer tura, ih, parce que akkagi tura, anta d tarbaɛt i s lɛali, tamezwarut terbeḥ 1 yiswi ɣer ulac, yewwi-d iswi Buɛaliya, ma d tayeḍ terbeḥ 2-1. Anti d lɛali deg-sen? Est-ce que 1-0 neɣ 2-1? Xaṭer beddlen, ah. Ih, voilà. Donc, tura, c'est un problème diɣenni. Ay xaṭer, Ilaq ara ad ixdem akkagi taluft-agi. Normalement, l'équipe de l'entraîneur, normal, ijerreb akk les joueurs. Oui. Normalement, amek i nessen nekkni? Amek i nessen nekkni? I les entraînements, tettwaliḍ akk les joueurs. I l'entraînement, tettwaliḍ akk les joueurs, anwi iǧehden, wi yettazzalen, wi ixeddmen, et cetera. Umbeɛd, mi ara d-yaweḍ le match, ad txeyyreḍ tarbaɛt ara ileɛben. Mačči ad txedmeḍ snat trebbuyaɛ, neɣ xaṭi? Bṣeḥ, normalement, xaṭer ma yella ixeddem akka ula di mi ara teddu champion n lɣuɣa, c'est grave. Ih, amek ara tqableḍ? Absolument, c'est comme ça. Ih, akka walaɣ. Ilaq ara akkagi. Ilaq ad tessaliḍ rapidement. Voilà. Absolument. Ih. Ih, normalement, akken qqaren akkenni, ad tesgezmeḍ d ṛṛay-ik. Twalaḍ un joueur, tu lui fais confiance, twalaḍ un joueur, tu lui fais pas confiance. Oui. C'est ça. Oui. Oui. Absolument. Le problème i tilɣuɣa ur yezmir ara ad yexdem akkagi. Xaṭer i tilɣuɣa tesɛiḍ ad d-kecmen 11, tzemreḍ ad tremplaciḍ xemsa. C'est tout. Hada, ça veut dire rebɛa imyuraren ad qqimen, ur ttekkin ara, ils ne peuvent pas participer. Déjà, l'équipe qui va Voilà, absolument. Tinna kan, tinna kan ara ikemmlen. Ur tt-yettarra ara. Ad yernu wigad kan i ixuṣṣen, ruḥen, neɣ wigad i igergren uqasi, wigad i iruḥen akken, ad irumplasi wigad i d-yernan si zik. Absolument. Yella ad yessi, ad yessi wigad i yestahlen di place, win iruḥen ad yeṭṭef la place n wagi, wayeḍ, wayeḍ akka. Dinna akka, normalement teqqim l'équipe ileɛben ilindi s lmaintien. Oui. Et normalement, oui. Ad nwali azekka. Ad nwali azekka amek ara yexdem. Ad nwali azekka. Oui. Azekka ad d-ibin, azekka ad d-ibin am d acu n terbaɛt ara yessurar. Absolument. Absolument. D ṣṣeḥ. Oui. Eh oui, il faut stabiliser. Ilaq ad txeyyreḍ. Ilaq ad txeyyreḍ. Oui, oui. Absolument. Win yeɛyan, win yeblisin, c'est comme ça, iwa kan. Absolument. Inchallah, azekka ad nwali amek ma tbeddel kra, neɣ ad yexdem la même chose. Yernu Tilɣuɣa ur tebɛid ara, ah? Attan tqerreb-d Tilɣuɣa, le 15 septembre. Le 15 septembre, mazal-d acḥal, mazal-d 20 yum, ah? Eh oui. Donc, en 15 jours, ilaq ad tessaliḍ tarbaɛt-inek. Inchallah. Inchallah, azekka ad d-ibin wayen nniḍen. Azekka ad d-ibin imahat une équipe type, mbeɛd ad s'améliorer. Absolument. Eh ben, tanemmirt-im. Inchallah. D acu twalaḍ uqbel ad truḥeḍ, d acu twalaḍ i trebbuyaɛ akini, CSC akked Cclef i éliminin i la coupe, i les compétitions africaines? Ur ssawḍent ara, ur sɛant ara niveau. Lmeɛna-s niveau n tmurt-nneɣ, niveau ixuṣ neɣ balak imi ur préparent ara la compétition, ur tebda ara ɣur-neɣ. Oui. Ur d-ttawi ara de bons résultats. Absolument. D ṣṣeḥ. Oui. Mazal tura, mazal tessi Rebbi akked l'USMA d acu ara xedment le mois de septembre akini. Voilà. Lmuhim, xaṭer limer lukan JSK tura yelɛeb akka lawan-agi la Coupe d'Afrique, ur cukkeɣ ara sérieux. Absolument. Xaṭer tellement ma le championnat di la fin saison iqerreb, iqerreb champion neɣ la Coupe d'Afrique, safi yezmer ad theggiḍ iman-ik. Oui. Akken i tebɣiḍ. D ṣṣeḥ. Kan, oui. Les joueurs llan ijdiden, llan wigad ur nennum ara, llan, safi, ma ad txedmeḍ les résultats. Iwa, ttwaliɣ Cclef, safi, la, ur truḥ ara fell-ak. Voilà, match, c'était déjà un premier, mais les matchs, c'est voilà, voilà, après, les équipes, ara yelɛben Champions League, neɣ ara yelɛben la Coupe d'Afrique. Absolument. Akken qqaren, lmucaraka. Lmucaraka, afud ma Rebbi kan, yeɛni. Aya kan, aya. Aṣber kan cwiya, ad uɣalen. D ajerreb i ddwa lɛaḍim, akken i qqaren imezwura. Aya kan, wallah, tura. Voilà. Ad tiwɛer. Ad tt-iqil Rebbi. Voilà. Ncallah, ncallah, la JSK quand même ad ufrar aseggas-akini, ncallah. Tanemmirt. Ur mi-selleɣ ara mliḥ, ha? Tanemmirt, akkagi. Iḍ yelhan, tirga lɛali. Merci beaucoup imi d-tessawleḍ, ruḥ i lehna.